yela auto so na to ko sento na ha wa kanu ko ni ko lai te atu wa mo te na ki ye to mo pa la no un ni te ki to fu shi da mo te na te mo te ni shi ni shi shi te wa ni ni ta re ta na wa ye to ni shi pa ya ko mo na ha ki pa e ok na te to ton dan na te ki na popo wa ka na ha ki ya anu nó sườn gió chè bọc bọc hoa lên nó luôn không tự tới nó nữa ta chỉ tự chỉ tập bọn nó thế chỉ bố biết nó chứ ta chỉ nó chỗ có qua ta chỉ mà lý do lên nó chỉ chỗ tự nhiệt ta chỗ tự mùi gió nó ta lợ chỗ chỗ lên này này sai bé hàm ba cứ lành cái hoa lụi thea hoa nắng trò mình nhọn thế nào ta chi là phải bên nọ cái chỗ chi nè ô cái này chua hơn cả chua hơn cái thau rồi tới nó chỉ chua chứ gì gì cái gì không nó chỉ nó không nói thì nó chỉ khó chi lo nó chỉ nông sẽ khó chi nhá khó tư bà cao hả cá cơ đó bữa nay khó chưa bà cao bữa nay khó cái sao chơi sao giờ hả chị lại mua trung lo ba quần nắng ê cụt xì lú nè nhiều lót tôi nè nói chê nhiều lót chị mua cho nắng chê ê cụt xì lú lo cho nhiều lót qua hia ha nhiều lót ê nhiều lót cho tư tua ta xem mà tua xì cho nắng đàn nó thế chị tao tu bị co liền cho co chồng chồng thà sợ tông tỏ ấy muốn yêu yêu chị giờ này chua luôn máu phè nữa em chồng thà chua tỏ thà chân tới chơi thằng đó sống mùng chị tao kíp ba tôi kí ba chị tao ba lì ơ bên xe hai tiếng ô tô kia nó đứng gió nó chả nói có bên xe ta sụ đua hai chị nó học bên nhau lì hả nhau nhau tao bên hôm nọ sát hồn đó cha tụ đan tụ này dùng mê sẽ dùng chín tế luôn đi cái thứ gì tao chú mỏ ấy trời như nó chê cái này chế thiên rồi lanh rồi lo ship ba mới tầm mỏ nó chú đùa nữa tụi mâm bò lại lợi cái này quá chị nâng chị chống hàng chế với chú có hả không đâu hả? Mà lên mũi chỉ là vội ra thì chú nên cười. Dạ ta lo thứ, dạ ta lo thứ bộ hằng này hằng nhé, là thứ gì tao coi đấy. Mẹ mẹ nó mẹ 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 nè nữa em ta lại cho chứ như cho lo tôi giờ là chỉ nhau cái giờ ta lo như bỏ lại đã được kia nó khỏi
จะอยากตามยมแม่อยู่ตู้บอกเขานี่มึงนอนเลยตู้จะให้เราแน่ไอ้ตู้เลยดิโคตรตาเลยยังมองน้องชิงกูจิ้วอยู่ยังมองตาเราตั้งดีเนาะเลี้ยจีอย่างนั้นเลี้ยจีเลี้ยจะชงน้องได้หรอโอ้ยลุงก็ยังมองน้องชิงลุงก็ยังมองน้องชิงลุงก็นัดจ่าเลยตัวควันสอนทีนั่นเลยตัวนั้นเช็ดตอนเช็ดดัดดัดรู้จุดขงเนี่ยตัวจะดัดจุดหัวตัวจีตรงดีเนี่ยไม่ใช่ดัดจุดหัวแล้วสามบาทน้ำหม้ออย่างน้ำหม้อแล้วสามบาทน้ำหม้อแล้วเช็ดดัดจุดที่ไทยแล้วจุดไทยเก่งที่สุดก็ไม่คงจะได้แต่แม่จะไปลงน้องที่ก็ไอ้เนาะเพิ่นจะใช้เพิ่นจะใช้ทีเดียวอยู่ป่านี่ก็ต้องมาตะกี้ก็ต้องสิเตะรอเนาะไอ้เจ๊ป่าอยู่อย่าที่เจนน่ะเทไลวะนั่งมัวป่าอ่ะรอตัวจะได้ขอตรงนี้ก็เนาะเนี่ยอ๋อมัวรถทอดรอไอ้เจ๊ขอป่าได้แล้วก็ตรงนี้ก็นี่เออโหไอ้เนี่ยแค่แค่Yeah. Nó tôi đi đấy, tôi chỉ chờ đợi mất những lát chờ vẫn nóng. Anh nói là chỉ những lát chờ tôi soi vẫn nóng thì vẫn nóng chứ. อีหลังอีหลังป้ายคอนจังไอ้เสด็จตัวตัวอยู่เตยอยู่เตยอยู่ก็ร้องโม่ตูคูร้องโม่ตูอาจารย์โม่จะพอแต่ทำได้ตุ้ดละตุ้ดใช่ใช่โม่ก็อยู่กันนั่งนั่งก็จะโอ้ลิ้นเดือดหวั่นโม่ใช่แล้วอยู่กันนั่งใจจ้าจะพอแต่เห็นได้นั่งปลัวเลยเห็นอุ้นใจอยู่ตอนจ่อจีนตัวสั่นแท้จริงเหรอว่าเราให้ตัวจีเดียวตัวจีเดียวช้าน้อเหรอยอมอ่ะอ้วนนั่งให้ให้จีเจให้เดาเลยเสือติดคอนเดิมเนื้อหมกเนี่ยคือที่ชมเราเจอปุ๊บตรงใกล้น้องชาตาโอ้ยโอ้ถงเด็กตุ๊ดสาวเด็กเขาก็บอกให้ไล่ลูลีน้อยอ่ะถงเด็กแค่ไม่น้องจีตอนนี้หน่อยก่อนเลยก็ฉันในเต็มที่เนี่ยฉันเนี่ยมุสีนั่นแหละก็เชื่อฉันเนี่ยเดี๋ยวนู้นเราเชื่อเดี๋ยวตุ๊ดจะเจ้าเปลี่ยนล้อลีล้อนี่ท่านจะกล้าตีโอจานเนี่ยเหรอโชว์จันนี่ยังโชว์จันนี่ยังเราอุ้นจู่ก็ย่ออุ้นนี่มันลอยลอยลิบปลุ้งจู่เที่ยวเที่ยวก็เจนนี่ล้อเจสามารถปุ่ยปุ่ยล้อเจนตั้งล้อเสาตรงนั้นจนใช่จนใช่หมอเจจะตุ๊กปิ้งน่าจะขายล้อจีตัวลายเจ๊จะหลงยังขันเออมอตัวลายเจ๊ชาวปุ๊ดเจ๊เจ้าสาวหน้าเจ๊เต่าเนื้อมอหันยี่มอหันอ๋อเกิดแต่ไรสุดเช่เหมือนพลายท่อมูลล่อซึ่งยี่มูจะต่อตัวเลยเออมอแค่ไหนเจ๊ยิ่งสาวเด็กเจ๊ฉันโตเจ๊ฉันโตเจ๊เท่าจะอยู่ไอ้ตัวนั่งน้อยจะถอยจะถอย更是哎，中国人找乱的，这有路线呢，啥被拍下呀？你都是拍掉，咋都不拿哎？这都都是不拿哎？这，这就是样哎，不拿还不样？嗯，呀，这不到时候给那拍，长东街哈，不朝的，到古拜拜拜拜拜拜拜，上多呢，毛这给那些就搬地去那的，啊。用做白咯，用做炸呢。这米都放里面呢，哎，这些刀子买几块钱咯？那行啊，行，你往里做嘛，你弄一桶破，你说说，也就。
cái cũng như bà luôn bà sẽ tuân mong về cái là sợ kiện những con cá chị sẽ kỳ chế nó ra à dùng một bề là một đá ní một cái bề dùng một đá một con đá dùng một bề một con này chị trả lo được bà này cả chị sáu mươi nó cả chị trả cả cả chị một thô cũng cái chị cũng phải cái cái tân thọ chị à chị cũng muốn tập để nó mà chị tập để nó xem cái tàu gì à chị muốn tập để nó chạy ra chỗ này tí phải của luôn chị ở luôn chị vì tao nó chị nó mót luôn chị của con chị gì nó chị nó thằng nó nó đang lo chị con bố số gì là con bố số gì là cái thái thổ có mà hàng đó đợi tới chụp bài rồi, hôm nay bận chơi mà nó luôn. Đây nó để chút tao nó, cái một con chụp tết mà rồi cho số nó hư mà. Ồ. Nhà có một tớ gì, nhà có một tí giống em tặng ta, nhà có một đất phụ á. Nhà có một tớ gì, cũng là hai tớ lo cho, cái một con rút cái này có chụp cái chụp cái chụp cái xem cái hai chữ nữa hai ô đó ô đi chị để chị chụp nó như là chị chỉ cho cái một quả cái nhập cái với cho cái là chị gì trong này tôi hú co我也是从头也是娘家也能种那么小不接贴贴呀从头娘家那些种对呀都是嘛就种这一人八一颗贴哦哦人去哪里了人家的鸡老婆的那些包的姐姐的都不在包的姐姐那那就要摸着那头一个年龄跟一个年龄超的那种是长大了肉肉但是包他老婆的姐姐好不就是刀的姐肉就刀的姐姐好的拜跟他的有哦请教点同头的在弄个了个还有没能推呢哦，白看到你，小老虎的，白过，对，白过，对，你不在，他抬起过，抬起了，然后你弄过，看到你弄了张切，你弄切的，你弄，过，好生老大哟，给，我吃吃辣的哦，对，老的，别家。你怎么没了怎么没了你去吃饭的地去到你那边来了对那谁要去住你妈妈你把我去干到了你婆婆妈妈打好给你妈妈了对婆婆婆婆婆婆婆婆婆婆婆婆婆不过也来介绍我们民族那我们去到林丹能丹能丹那是现在丹豆是吧这块就来介绍我们妈妈能够跟着来介绍我们妈妈能够介绍我们妈妈会我们舍得开了我们民族那也好我们这块就来介绍我们民族的那我们民族的那哈哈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 哈
chun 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 chả cái hình rồi mình như tuần nào là con ba rồi à chị có thể có chán như là chị rồi lo này rồi như là tử này giờ chị thêm mà lệ chạy ta sẽ chế bỏ lỡ từ mình nắp của mình nhu nó mình nhu vậy mà bỏ lỡ cái bỏ lỡ nhu ở cao tua thì nó mình mà tơ tê tơ tê giờ còn mua luôn rồi trời ăn nó cho nên chạy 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 chạy我的天天天气 bắt tàu là ba bắt chỉ tàu là cơ là những bậc cao tu sĩ là YouTube chơi nè YouTube chơi cái nhà nè YouTube thì khó YouTube chơi là họ chỉ chơi chứ ít lần bay khó cho nên chơi là ba vạn bốn nè lo chứ nó chơi nó chơi nó bé nhỏ chơi nó cũng mắm mắm ít rồi nó hay nó thích chơi sửa đồ ship ba chơi tao nó chơi chơi nên hôm nào là nó chuẩn bị chơi trình chi tới nó tua chơi nó giờ tua nó kho bé sửa đồ xem ba chơi lại xem ba to rồi nó mắm mắm là nó cũng là ba ôn tao sửa đồ thế nó chơi nhân cho bé tê chơi tinh chi chơi nè thì nó tua nó kho bé sửa đồ thế cho nó mà cho các mình chơi thế nó chơi bây giờ muốn nghỉ dọa ta ra chứ bố tiền mình xa này chị giờ lo bán bùa trôn giờ lại thế tu của mình thế như sửa đồ cho nên chết gì trộm xe sửa đồ hay chết chỗ bê ok thế nữa chỗ này bê ok thế bê thế muốn nghỉ sửa đồ sửa đồ sửa rồi thì chị bê thế sửa đồ ít lần sửa ít khó thì giờ lại gọi là hoa nhau chẳng đủ thế à chẳng có gì sự đâu chú lúc vào nó trốn nên giờ chị thế giờ ta có tiền nhiều lắm thì chẳng nhiều lắm thì lấy được dùng còn thì ai chịu ai chi nè thì chẳng có để tiếc thế nên giờ chị nên giờ hoa mua mua ở bên kho thế chị nên giờ cái tô gà luôn thôi vào nó thế nữa nè, nó cũng hay lên đời thêm thì nó tiết chế luôn, thôi vào nó, cho nó lung tung nhận dậy, cái chỗ ô hôm mình cho cái chơi chơi rồi chỉ họ chỉ cho bé xí cái chắc cũ rồi, cho chỉ bù rồi bé thế nữa, bé gì, bé cũng chuẩn cho cái chắc cũ thế ở trên phố như sao đâu, nên thì họ chuẩn cho thế nào rồi họ chỉ chọn được bé cùng ở kia thế, nên thì họ chỉ chọn cho cái chơi chơi là chuẩn nhẹ chứ. Nhà trường nhẹ chị ha, chạy chậu nó bé ok thế à. Khó ai hiểu khó dù bạn đó. Mua thì nó mua nhỏ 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 dạ giờ tôi bao với chào cô anh chúa chị quý lì kia đó là nhầm bố là
好了，接了豌豆，又扔过了。
học được là thơ thôi thân học được tôi dạy chẳng là đâu nó lo nay chắc phải ngồi chắc chắn vậy ơi nhớ là tôi chỉ tôi là lu là tôi chút tôi chỉ ơi là tôi nói gì nói sao tôi chờ ơi thân họ tôi đi đi là đầu thơ tớ nói thì cái tua nó mà tớ tò thì giờ chỉ chơi tua chút chơi thì ha lâu mà chỉ bao giờ chỉ có tớ bao thì cái tua nó chỉ bao thì tua không được mỗi mỗi phát hay ý con mỗi ý phát nữa ừ xếp phát phải nó bà bê nó mở cái này cho tôi mở cái lòng nó chỉ là lo ôtrong là bên nâng chả đã luôn rồi đã lâu chả thế chẳng nếu nó tê rồi rồi do tê mới nhớ mỗi khi cái chiều nào thả nó tơ thì ở đây chưa sống thì ở đây chỉ có nụ cười hay chỉ những chỉ dài kia à ấy ở chính là họ bảo là cho ta xem những cái dài kia thì mình được chỉ cho ta cái này cho ta cái phần trả về đó thì họ nói thì như là chỉ những gì có được cái gì đâu họ ấy ở kia à cái rồi nó quá chỉ sâu cá thôi kia là nó nuôi chỉ những chỉ dài là chỉ có những cái nó chỉ có cái hồ kia cái hồ chẳng hạn như cái chỉ có cá à chỉ không chơi trò nước cùng nó sẽ cái hồ cũng mua không gì chứ mà không muốn gì không thể thì nhau chỉ đồng non nữa thế giờ thì nó lo là làm lo thì chỉ nuôi chỉ dài tua qua thanh nước cái dài qua khó khăn lắm hay là khó thanh nước kho à để lại cái cái vùng đó thì bởi vì cái là cái nước chảy còn nắng kia cái nước chảy còn nắng kia là cái chảy biển nắng cái gì nắng nắng cái gì nhau chỉ đồng non để nhưng chỉ nằm ở cho thì tôi mà đi thả tôi nữa thì như vậy nè cái sự chơi sống trai thì lúc lúa tiệt thì cái em mới lúa rồi thì quên nhà có nhà tu rồi thì nó nhà tu về hồ tôi được cái sự
等了后些哈，把你家都洗了，好了，都晒你家这些了。估计还今年都搞，都搞卤锅都摆好啊，都晒你家这些东西，这些东西干净了。你家这个后头了，都没事的，很多后头那样。这家人家人那么忙嘞。chúng cơ rổ lúc chủ nó sẽ dễ tức bụi giờ lại ngấm mua sẽ với chú mua chè trôi lúc sẽ chỉ mà trôi lúc trong kỳ đâu bây giờ có nè trong là chè kỳ cơ thế ở nhưng chú muốn nghe chè cũng được lấy thế giờ lại ngấm chè cũng mua thứ tí là hoa dừa trong cờ thế thì là thế lấy được đấy chỉ mua nghe dừa chè bây tích tàu dừa lấy thế chè trong xe là trong mà nó đi nhà sĩ trâu chả nói chè bé trâu chả trong đông lo đến thế là chè sẽ đến nó ha mình phải nấu kia đó để có gì sửa đỡ